dalam agama Kristian, khususnya cabang Roman Katolik, wujud struktur yang jelas, iaitu daripada yang paling bawah, umat Kristian diikuti dengan paderi, golongan paderi ataupun priest, diikuti dengan bishops dengan archbishops yang bertanggungjawab untuk mengurus satu daerah, dan mereka ini diikuti dengan cardinals, dan fungsi cardinals ini adalah untuk memilih Pope, iaitu Paus, ketua gereja Katolik, melalui undian. Seterusnya, untuk simbol kesenian rumah ibadat, yaitu gereja mempunyai reka bentuk yang ala Eropah kerana ia banyak mendapat inspirasi daripada Barat. Dan seterusnya terdapat patung-patung juga, yang patung-patung Saint Joseph, Mary dan juga Jesus Christ. Namun patung-patung tersebut adalah sekadar hiasan saja. Selain itu, kamu juga akan terjumpa gambar ataupun lukisan di dalam gereja. Seterusnya, di dalam gereja terdapat kerusi yang tersusun menghadap ke arah hadapan. Macam pantang there's no real pantang. The church do not believe in pantangs. Okay. So macam like I say, Kapunan and all that, this is all man-made. It's not church. It's all culture, which is all wrong, which is we do not believe. We don't have tabu, we don't have pantang. Tabu, as long as it langgar the law of the church, we call the canon law, then that has to be observed. But not because as a tabu, but because it is the law. Okay. Hai dan selamat pagi. Kami dari wakil dari Kolej Kota Baru daripada subjek Ethnic Relation ingin menemu bual cik pada hari ini tentang agama dan juga kuil. Sebelum itu, izinkan kami mengenalkan diri dahulu. Nama saya Na'ai Syahada binti Abdul Khaling. Dan saya Wana Fahani binti Muhammad Yusof. Dan saya Siti Zaka binti Mat Zaini. Cik boleh memperkenalkan diri dahulu. Saya nama Acharini Chantawi, boleh panggil Rani. Okey, sebelum itu kami ingin menemu bual cik. Adakah cik sudah bersedia? Ya. Okey, untuk saya pertama, kami ingin mengetahui tentang pengenalan agama ini. Okey, agama Siam ini merujukkan pada agama Buddha Theravada yang merupakan agama resmi dan dominan di Thailand. Sebutan Siam sebenarnya merujuk kepada nama Thailand pada zaman dahulu. Agama ini telah menjadi bahagian penting dari budaya kehidupan masyarakat Thailand selama berabad-abad. Okey, ia terdapat beberapa poin penting dalam agama Siam. Yang pertama adalah penganut. Mayoritas penduduk Thailand sekitar 95% mengidentifikasi diri sebagai penganut agama Buddha. Okay, yang kedua adalah Tripitaka, iaitu kitab suci agama Buddha. Okay, yang ketiga monastery atau kuli Buddha yang dikenal sebagai wat dalam bahasa Thailand, iaitu kuil. Okay, kalau orang Siam dia panggil wat lah. Apakah kepercayaan agama ini? Okay, kepercayaan agama ini adalah 3. Yang pertama adalah kepercayaan kepada kelahiran semula. Okay, kerana penganut Buddha tidak mempunyai Tuhan yang akan menilai baik dan jahat. So,
selepas mati, jika mereka tidak percaya bahawa terdapat keterangan kelahiran semula, orang itu akan mematikan diri sendiri. Okey. Yang kedua, kepercayaan kepada hukum karma. Dalam ni ada dia macam dinding yang dia buat untuk neraka dan syurga. Boleh masuk tengok. Oh, ke? Yes. Oh. Jom. Sebelah ini Kita adalah tanggalkan kasut. Uh, Selepas kematian, jika kita buat keburukan, yang pertama adalah kuali panas. Okey. Yang kedua adalah memanjat pokok yang berduri-duri. Macam ini hukuman untuk jika kita curang kepada suami ke isteri ke, atau pergi ambil suami isteri orang lain. Okey. Yang ini pula macam kita bunuh haiwan. Okay, so selepas mati kita akan jadi ayam, lembu, jadi binatang yang kita pernah bunuh dah. Okay, yang ni pula seperti inilah, macam kita bunuh. So jika kita mati, selepas mati haiwan-haiwan tu akan buat kepada kita semula. Apa yang dia orang buat. Lepas tu yang ni pula macam kalau kita bercakap bohong, selepas mati akan dipotong lidah. Okey. Soalan ketiga ialah apakah kaum etnik manakah yang menganut agama Buddha? Okey, kaum etnik yang agama Buddha adalah contohnya Siam, China, India. So mostly dekat sini orang Siam lah. Dekat Kelantan. Okey, apakah kitab suci agama yang digunakan oleh agama ini? Okey, kitab suci yang diamalkan oleh agama ini ada 3, iaitu Vinaya Pikata. Itu mengandungi aturan dan peraturan untuk para bisu dan bikuni. Dan kedua, Sutta Pitaka, berisi kumpulan ajaran langsung dari Buddha. Yang ketiga adalah Abhidhamma Pitaka, merupakan penafsiran lebih mendalam tentang ajaran Buddha. Hai, kami wakil dari MSU Sarawak. Ingin menemu salah seorang ahli gereja daripada SNM. Terlebih dahulu kami ingin mengenalkan diri kami, iaitu saya Melissa N. Cox. Nama saya Brando Ikalius, mengambil jurusan BAP. Saya Nur Zafira, ambil jurusan TESOL. Okey. Dan ahli gereja kami. Nama saya Jacob Syagir. Okey, untuk Cik Jacob, saya ingin menanyakan soalan kepada anda. Apakah tujuan utama tabung rumah ibadat Kristian dan bagaimana sumbangan melalui tabung tersebut digunakan untuk kepentingan gereja? Jadi tabung sebenarnya digunakan untuk menambah baik fasiliti di gereja lah, supaya gereja dapat digunakan dalam jangka masa yang lama. Tujuan tabung ini juga penting untuk contohnya menambah keselesaan semasa umat turun ke gereja untuk sembahyang, dan juga macam bayar bil air dan elektrik untuk kepentingan tabung ibadat tadi lah untuk di gereja. Okey, terima kasih Cik Jacob untuk jawapannya. Okay, untuk soalan kedua, Okey. bagaimana cara masyarakat dapat berkontribusi dan menyumbang ke tabung rumah ibadat Kristian secara efektif untuk mendukung kegiatan dan pelayanan gereja? Jadi untuk soalan ini dia sebenarnya terpulang kepada umat. Sekiranya umat faham berapa pentingnya kita menyumbang kepada gereja, dia tentu akan menyumbang seikhlas hati lah. Sebenarnya terpulang kepada diri sendiri. Dan kenapa ini penting tadi, seperti yang saya jawab pada soalan pertama tadi lah. Dan untuk pelayanan pula lebih baik sekiranya seseorang umat yang sudah sah menjadi Kristian tadi terus melayani di gereja, contohnya seperti menjadi warden, choir, membaca dan sebagainya. Ini untuk menambah iman pada diri seseorang itu. Okay, terima kasih. Jadi untuk soalan terakhir kami, apakah perayaan-perayaan yang disambut di institusi keagamaan itu? Oh, untuk soalan ini sebenarnya banyak juga perayaan. Mostly dia untuk perayaan misal lah untuk sembahyang. Antaranya yang selalu kita dengar Good Friday, macam di
Jumat Agung, Kamis Putih, dan Christmas. Ada lagi lain-lain perayaan yang disambut di mana yang untuk menguatkan iman seorang Kristen. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada Encik Jacob. Itu saja daripada kumpulan kami. Oke, bye. Oke, selamat malam untuk kita punya interviewee sekarang nih. Oke, firstly kami daripada MSU, okay, pelajar daripada Management and Science University College ingin membuat satu temu bual yang sangat singkat, okay, berkaitan dengan gereja ataupun rumah ibadat lah. So, pertama sekali nama saya Ko Chun Leong dan ini kawan saya. Okay. Nama saya Friska Elia. Oke, jadi sebelum kita mula kita punya temu bual nih, oke, boleh kenalkan diri dulu. Nama saya J-Skill Nicholas, asal Tawau. Oke, J-Skill. Jadi soalan ini akan bermula dengan si Friska. Ya, Friska, boleh. Soalan pertama, siapakah ketua agama di Gereja Baptis Tawau? Kalau ketua agama kami daripada Gereja Baptis Tawau adalah saya kasih yang berperingkat lah ya. Ya, boleh. Oke, boleh. Oke. Dari pertama kami ada pendeta lah atau reverend gereja kami. Lepas itu yang kedua akan dibantu oleh pastor, terus dibantu oleh gembala, daripada gembala dan di bawah adalah deacon. Nah, kalau kami tiada penetua, kami terus deacon. Oke. Oke, untuk yang soalan kedua pula, apakah simbol kesenian tempat ibadat kamu tuh? Macam desainnya macam mana? Kalau kami punya desain gereja, dia desain modern saja. Desain modern yang macam tidak ada desain-desain daripada luar lah. Yang kalau boleh ditengok tuh yang secara umum lah, macam gereja-gereja biasa. Dia ada kerusi panjang, dia ada pentas, dia ada mimbar dan mimbar lah di situ. Ada tempat orang selalu buat perjamuan kudus atau berkhotbah di sana. Lepas itu kalau kita masuk dari pintu depan, dinding besar tuh ada salib, tidak ada patung. Kalau kami punya gereja lah. Daripada luar gereja pula, dalam gereja kami juga tidak simpan apa-apa patung atau gambar-gambar lah. Yang ada di situ ada mungkin ayat-ayat Alkitab sajalah, kami gantung banner-banner begitu daripada pungutan dari ayat mana-mana lah. Lepas itu dari luar gereja pula memang ada simbol salib yang besar lah, menunjukkan bahwa di situ adalah rumah ibadat orang Kristen. Itu saja. Oke, jadi itu untuk simbol kesenian. Soalan terakhir kami, apakah pantang larang agama di Gereja Baptis Tawau? Kalau pantang larang Gereja Baptis Tawau adalah, memang kalau Gereja Baptis Tawau namanya pun Gereja Baptis, semua umat harus dibaptis. Jadi baptis ini dia macam salah satu kriteria lah untuk menjadi seorang jemaat Gereja Baptis. Jadi kalau kamu tidak dibaptis, kamu tidak boleh ambil perjamuan kudus. Kira macam kalau gereja lain, dia macam kalau RC dia ada penguatan, Anglican dia ada penetapan begitu. Kalau macam Gereja Baptis dia harus dibaptis, baru dia boleh ambil itu perjamuan kudus. Dan jemaat tidak boleh tidak dibaptis. Kalau gitu. Dan yang kedua, untuk soal perjamuan kudus, kalau pantang larangnya, semua boleh ambil perjamuan kudus kalau sudah dibaptis. Tetapi kalau sudah dibaptis, tapi dia belum, contohlah, dia ada pasangan, dia bukan berkawin gereja. Kiranya dia hanya diberkati di mahkamah atau langsung tidak berkawin, tapi hidup macam suami istri, itu juga dilarang kalau dalam gereja kami.
Lepas itu pantang larang harus ikut Alkitab lah, hukum-hukum Alkitab. Dan ikut dengan hukum gereja yang sudah ditetapkan. Tapi hukum-hukum gereja itu yang saya lupa lah pada punya hukum-hukum gereja. Oke. So, itu sejalan kan? Oke. Nah, itu sih. Thank you Jeskel untuk malam ini yang sudi berkongsi sedikit masalah untuk kami ya. Oke, untuk selesaikan Oke. Oke, thank you so much. Oke. So, saya harap kita berjumpa lagi ya. Oke, thank you Oke, Jess. Ren. Oke. Alright.